David Ole Sankok, ormurani loletein otalaro imowuarak lenkinyang'a sidai naeku orkera oinoti loonkishu e kaunti e Narok. Orbungei loonkwapi oloosaen orkila orok etegelua sirkali olosho le Kenya metijing'a esiana olewa magil oitasheiki iloshon oraisiet tenkaraki engolon enye enkarriyiano sidai naata erikore. Etii olosho le Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Congo, Tanzania, tenebo olosho le South Sudan. Etopolosa eng'eno enye iloshon na ina taata pe ibung'ita empendera enkanyit tooloshon oraisiet. David Ole Sankok, olarikoni odupa otubulunye olchoni lenkiteng' orkerreti orkuak lormaasai. Ninye taata enkong'u ooloshon pookin lormaasai te bunge ooloshon oloosaen orkila orok. Meisidori empijan ormurani lemirapie enkong'u loositayo tedukuya lewa. Megira nemeshuko siadi tolarrabal loolewa. Na ina pe enyaakaki aisho mitasheiki imatua naapaasha teina bunge terishata ooloshon isiet oitasheiki. Anaa irkejek ora 13 oojo lashumpa Water Fresh Lake. Etii orkeju le Victoria, Tanganyika, orkeju le Malawi, tenebo orkeju le Turkana okulikae kumok. Ninye sii oitasheiki inkonyek oonkariak sapukin toonkwapi orkila orok. Etii Congo Bells Tower, Mau Forest Tower. Eishooki sii ormurani loletein meitasheiki ildonyio sapukin loonkwapi orkila orok. Etii Mount Kilimanjaro tenebo Mount Kenya. David Ole Sankok, ekinyor iyie niking'idare iyie amu ira oloing'oni magilani teleosho. Neisulaki tolosho liikino lormaasai. Amu itu imenaa kewon anaa oltung'ani tarruesh. Neitu imen kewon tesiai sidai niasita. Itaa iyie enkitanyanyukoto sidai nasujaroyu tooloshon pookin tenkaraki enkitashoto ino nintodolua teleosho. Eton kigira iltung'anak teleosho le Kenya aadamu tenkaraki enkitashoto ino esiasa. Empijan eng'eno nintodolua tenkaji ebunge terishata natulusoyie. Itijing'a esipil ormurran nimponyate olayiok looloreren iworroro eng'eno engolon te bunge. David Ole Sankok, ormurrani oimanyare inkishu naang'ama nkiyiaa ootalaro imowuarak lenkinyang'a sidai naeku orkera ekiwuasare iyie kira olosho lormaasai. Amu iyie ole dukuya piimbung' empendera ooloshon ooba nejia. Naa tenkaraki nimilelek teneeku olarrabal loolewa omurata eeruni inkishu inkang'itie. David Ole Sankok, enkuku nemeitieunoyu nemirishayu toorkurrot le siasa. Keeta enkitashoto nadede neibala inkipurrot enyenak tolosho olulung'a. Menyare nemeureyu elimu entoki natii oltau lenye naa ninye ake otung'uayie enkatini sidai anaa olayioni lormaasai peimanya tempolos enkaji ebunge etagolo omimina enkutuk oolashumpa nairori te bunge. Eton apake kimayianita olturrur looltung'anak tarruesh teleosho tenkaraki apa niyawua erisioroto orrekie sidai ira olopeny olorika. Nena mulak emayian naabolito inkoitoi teyie. Interunye apa abori anaa orkitarri obak olorere mpaka taata nimbalayu tooloshon oraisiet otolosho le Kenya. Nisulaki tolosho lormaasai. David Ole Sankok, tenikinosu ilomon linonok nedoyio enkolong'.